Scarlett, scendi subito da quell'albero Ti dico che ti farai male Oh mamma, non è vero Cioè, vedi quanto sono autonoma Non sto proprio cadendo E ti pareva Sempre tu ti combini questi guai Sì, ma io volevo aggiustare l'albero Ma se l'abbiamo fatto l'8 dicembre Che cosa volevi aggiustare per caso? Oh niente Voi mamme non potete capire Forza, non fare così Devono arrivare La cugina Shane e Zia Kittery Ehm, sì, e quindi Come quindi tu non volevi Tu non vedevi l'ora di rivedere Shane? Sì Io intanto vado a sistemare le camere da letto Va bene Qui saranno loro Ciao Ciao Shane Ciao Scarlett Dove è tua madre Scarlett? Oh, a sistemare le camere da letto Sai com'è? Eccomi Ciao auguri Ciao Ehm, direi che è un po' tardi Sono le undici e mezza Perché noi non andiamo a letto? E perché invece non possiamo stare in piedi? Ma che cosa? Io sono stanca E poi hanno ragione loro Ah, va bene Andiamo, seguitemi Buonanotte, buonanotte, buonanotte Buonanotte Basta dire buonanotte Spendiamo la luce e basta Oh, oh, oh Auguri a tutte Che bello Oggi è Natale Avanti Scarlett Non svenire Oh, ehm Sì, è giusto Che dire Buon appetito a tutti Ok, diciamo che abbiamo quasi Finito tutto Scusate Ho lasciato una cosa in soggiorno Arrivo Oh mio Dio Venite subito Forza Che succede? Oh mio Dio Oh my God Io sapevo che esisteva Ehm Per favore non svenire Ora Direi di aprire i regali Sì Il pacco viola È sicuramente mio Questo è mio E quegli altri due Saranno di zia O di mamma Non lo so Oh mio Dio Che bella questa colla Wow È tutta scintillante La adoro Che bella Che bel Natale Questo è mio Me la sento Oh mio Dio Un bellissimo profumo E questo è della Dior Oh mio Dio Oh mio Dio Che bello Allora Questo è mio Olè Guarda che bella spazzola È tutta rosa Mamma mia Mi serviva proprio La userò tantissimo Prendiamo questo No vabbè È un telefono Con la cover a forma Di coniglio Wow Che bello Che bello Che bello Che bello L'userò L'userò Subito Che bello È così Buon Natale A tutti Speriamo il video Vi sia piaciuto Passate Buone feste E ancora Buon Natale Un bacio Buon Natale Buon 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 Natale Grazie a tutti.